Hello DVC a zohtu nan dihlak lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Keimah ka min cu Salai MK Kung ka si. DVC ah Chief Editor a ṭuan liomi ka si. Tutan nan hmai ah kan rak chuahpimi biaruah ding hi tutan kum 2020 Myanmar ram thimnak ah Hakha peng Amyota Hluttaw in NLD EC nih an fehtermi Professor Dr. AA Ngun a si. Biahalnak kan kal hlan ah amah nih DVC a zohtu mipi nih fiang deuh in nan theih khawh nakhnga amah nih theihternak van i tuah ta seh law. Si ko, atu nai chim bantuk khan ka min cu Professor Dr. AA Ngun ka si i zeilo 2016 khan Hakha College an win phuin ah khan Professor khan Dutiya Pamokha cheu an ti pro-rector kha Hakha College ah khan ka ṭuan. I mati khan 2018 August ah khan tapi pension kha ka hei lak i atu hi cu zeilo data lo a chei aya an ti an ka baya consultant mo expert an ti kawl in cu ကျွမ်းကျင်ပညာရှင် ti khan an ka chiah ṭhan i atu hi ka ṭuan lio si. I zeilo keimah ka major mu taktak hi cu history ka si i vaya PhD kha zeilo Dublin University ah khan ka vun dih i 2004 ah khan ka dih i mah khan nak khan zeilo transfer cu ka kal lengmang i university hi 14 hrawng cu ka phan lai. Keimah hi professor lakah transfer tam bik ka si lai. I asinain kaa nuam ko ziah ti ahcun vei ah experience kha tampi ka hei nei. Ma cun Kawlram i khuazakip cu university tampi cu ka vun phanh tikah khan ka hmuhmi kha a tam i ma cun khi zeilo ka lungsi ngai i mah kha keimah i ka cawnnak kha mu mah kha hei si ko i a bik in cu Mandalay University ah khan ka rak kai. BA, MA te mu PhD balte cu Dublin University ah khan ka vun dihmi kha si. Se kan i lawm. E biahalnak le kan kal colh ko lai. Nu le pa tluk vuannak le covo kong fak ngai in an aupi lio ah nu pakhat dirhmun in kum thong hnih le kum 20 Myanmar ram thimnak ah i zuam ve ding in Hakha peng NLD EC nih fehter na si tikah zeitluk dah na lawmh, na feeling na kan chim kho hnga maw? Oh, mah kha cu kaa lawm tuk. Ziah ti ahcun atu lio hi kanmah i kan pi Aung San Suu Kyi zong hi nu pakhat a si i amah hrimhrim hi vei ah ka bochan ngai, ka uar ngai. Nu pakhat i mah tluk ram a hruai khawh le zeilo a ṭhing khawh mu mah kha khi vei ah ka bochan, ka upat ngaimi si i cun amah zong nih khan nu ca hin nu hi naingai i Hluttaw te hna ah vei ah 30% kha a um hau ti khan a rak ti tikah khan kanmah zong kha kan rak i nuam ngai. Ziah ti ahcun pa ruahnak le nu ruahnak hi aa lo lo. Pa i an ruah khawh lomi zong hi nu nih a ruah khawhnak hi um ve tikah khan khi khi ruahnak ṭha le zeilo a ciannian ṭha mu advice te hna zong pek khawh mah cun bawmh khawh kha a si ti khin ka hmuh i ka rak i lawm ngai pakhat cu. Zei ruangah dah kum 2020 Myanmar ram thimnak ah hin Chinram ah party dang tete zong an um ko i mah party i thim loin NLD party theng te hin nai thim. Cu hmanh ah Amyota Hluttaw thudan hi zei ruangah dah nai thim? Oh, mah kha cu party vei ah atu ah hin cun Kawlram ah hin NLD party kha a ṭhawng bik kha si. Tikah khan Hluttaw te hna kha hei kai khawh selaw cu zeilo kan duhmi kan ram le kan miphun caah hin bia kan chim kho deuh lai, kan i zuam kho deuh lai, halpiaknak si zongah biatak ten kan hal kho deuh lai ti khin ka ruah ruangah khin Amyota Hluttaw lawlaw ah khan ka ṭhu lai ti khin ka ruatmi kha si. Kan i lawm. Kan biahalnak ka peh rih lai. NLD party policy hi Myanmar level bakin policy sermi a si tikah nan policy chungah tlangcungmi miphun he aa tlakmi policy zeitluk dah um? Cheukhat nih an chim ning ahcun NLD policy hi Myanmar level bakin policy sermi a si caah tlangcungmi sining he aa tlak lomi policy tampi a um. Cun aa tlakmi hnihkhat zong kha a tlawm ngai ti bantuk bia awka tete a leng lengmang mi khi a um i cu kongah NLD candidate pakhat na si bantukin zei bia dah chim na duhmi maw? Mah kha cu vaya constitution hi ṭha tein zoh hau. Ziah cun constitution ah khan pei ah a fehter lawng ah khan kanmah kan khua kan ram Laitlang te caah khan mi Chinmi maw kanmah Laimi caah khan tuah khawh kha a si. I a bik in cu self determination an ti i kupain piah khwin kha kan neih khawh a hau kanmah kan Laitlang kan khuaram ah khan mah kha kan neih hau mah cun zeilo kha equality mu tandu ni hmia i timi kha he biatak tein kan hal khawh kan neih khawh lawng ah khan pyine mu kan khua kan ram kan miphun caah khan upadi te hna kha piah ṭhan khawh si. Mah kha mah kha cu a herh ngaimi si mu. Vei ah NLD timi cu tu lio ah hin cun party ṭhawng bik kha si tikah khan a cozah kha hei phueh kho sehlaw cu kanmah zong kha amyota hluttaw ah vun i tel khawh ahcun atu nai ka chimmi kha kan khua kan ram kan miphun caah khan biatak tein kan hal khawh khi kan i zuam khawh dingmi kha a si. Mah ruangah khan atu nai a herh bikmi self determination, equality timi kha tuah khawh kha kan i zuam khawh ruangah khan amyota hluttaw khan kaa telnak kha si. E atu in na bia na van chim mi khan Chinram ah ramkhel party tampi an um i policy mah tein i suaisam cio mi um i namah NLD policy le midang policy he zeitindah cui na thlai ve ning a si? A ṭha ve ko e. Anmah party hme tete zong kan khua kan ram caah an duh ruangah khan kan i zuam ve lai an ti ve ko i asinain NLD i Amyotha Hluttaw ah khan ka ṭhu ve tikah khan mah kha lawng ah khan upadi hi kan ser khawh lai. A tanglei khan kan au len zongah khan a har deuh lai i mah a cung lawlaw ah hluttaw Pyidaungsu hluttaw lawlaw ah khan kan ṭhut kan dir kan bia kan chim kan hal khawh lawngah khan kan khua kan ram ca kan miphun caah khan upadi kha vei ah ser khawh si. Mah te kha cu tlawmpal khi aa thlau in ka hmuh. E, tutan thimnak ah hin aa cuhmi nan va tampi lai kaw cu aa cuhmi vialte lakah rammi me peknak nawl a ngeimi rammi nih keimah hin nan ka thim awk a si ko tiah naa ruahnak na kan chim kho hnga maw? Mah kha cu vei ah keimah ka ruahnak ahcun kanmah cu Halkha mi maw kanmah Laimi Chinmi bak kha kan hei si tikah kan khua kan ram ca ahcun biatak tein khi kaa zuam ding cu vei ah kaa timmi kha si. Ma cun zeilo a bik in a herh tukmi vei ah kanmah kan khua kan ram ca a herh bikmi cu education hi si. Education ṭhat lawng ah khan kan mino zong kha pinya vei ah fimnak thiamnak tampi an cawn khawh lai, an fim an thiam khuaruah zong vei ah anmah i zeile qualification kha a vun nei lai i anmah zong kan khua kan ram caah khan an i zuam kho lai. I mah ruangah khan zeilo mah kha cu kaa zuam lai. Education cu keimah i ka field si. Vei ah tutor ka rak ṭuan ka khan atu tiang hi education ah khan ka um lengmang ko i zeidah a herh, zeidah ser awk um, zeidah ṭha lai timi hi cu ka theih ko, ka hei ti ko lai mu. Mah tikah khan remh khawh ding khan kaa zuam ve lai. Keimah zong kha experience zong kha khi ka hei nei pah cang ko i mah khan cun nan hei ka dawt le nan hei ka thim ahcun biatak tein kaa zuam ko lai ti khin cun keimah le keimah cu confidence cu ka hei nei ko i a bik in cu education lei kha si ko. Ka lawm. I MP tling law atu i a biapi in fimcawnnak lei ka remh lai na ti. MP hei tling law amyotha hluttaw ah hin Chin miphun caah zeidah biapi ah chian papek in aupi na timh fimcawnnak lawng ma si hnga a dang na ruahmi um el maw? Fimcawnnak kha a hmasa bik first priority si lai i a dang kha vaya health te hna mu ma cun zeilo a dang sipuayi mu mah te hna zong zeitindah kan Laitlang ah zeidah a ṭha bik lai, zeidah aa kaih bik lai hei ti bantuk zong kha tampi khi kaa timhmi kha um ko i a dang kha cu vei ah khi detail in cu ka hei chim lem lai lo nain mah te hna zong kha kaa tim ko i asinain vei ah first priority ahcun education kha a si ko. Kan i lawm. Tutan kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak ah hin teinak hei hmu sual hlah law pehzulh in ramkhel rianṭuannak ah hin teltum nai tim ti maw? Nai teltum rih ahcun zei bantuk lam le zei bantuk khel khin dah ramkhel ah hin teltum naa tim? Aw, atu tan i an ka thim lo ahcun mah bantuk i vei ngai i ahcun kaa zuam ding khin cu ka ruat lem lo. Asinain kan ram kan khua ca kan miphun caah cun he tiah fimnak thiamnak lei in ca te hna kha ka ṭial lai, advice te hna kha ka pek lai, ka chim khawh ka rel khawh tawk kha ka rak chim ve lai timi hi ka lung ah um. Kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak ah hin NLD nih teinak nan hmu lai tiah na zum maw? Kum 2015 Myanmar ram thimnak bantukin cozah nan ser kho ti hnga maw? Oh, atu tan hi cu a dang party zong hi an hei ṭhawng pah ngai ko i vei a hlan bantuk khan taungpio kam pio an ti maw? Zeilo landslide nih vei in cun a tei lo hmanh ah khan a tam deuh cu NLD ṭheuṭheu hi si deuh lai ti khin ka hei hmuh i khi coalition government hi cu a si deuh lai lo i NLD ṭheuṭheu hi a si deuh lai ti kha ka hmuhmi a si. Na hun chim duhmi cu NLD nih teinak kan hmuh lai cozah zong kan ser khawh ko lai ti si ko si ko si kan i lawm. E mi tampi rammi tampi nih an chim i an ceih tawnmi cu kum thong hnih le kum 15 thimnak bantukin NLD nih kum thong hnih le kum 20 thimnak ahcun teinak a hmu kho ti lai lo i party pakhat lawng nih cozah a ser kho ti lai lo tiah an ti. Cuti si tikah fonhkomh timi ngumpawng cozah a chuak lai an timi kong ah hin NLD candidate pakhat dirhmun in zeitindah na ruah ve na kan chim kho hnga maw? Atu tiang i ka ruahnak ahcun coalition government hi cu a si lai lo i NLD hi cu a tam deuh hi a ngah deuh lai ding hi ka hmuh i mu. Nyumpang asuya hi cu a si kho a si lem lai lo ting khi ka ruahnak kha si ko i. Si. Kan ti la fonhkomh cozah hi cu a si lai lo na hei ti na zumh i mah kha kong ka fiang deuh in a si kho lai lo ti na ruahnak nangmah le nangmah zumh ngamnak na neihmi te kha fiang deuh na kan chim kho hnga maw? Mah kha cu party pawl hi khi a kuaimi kha tampi i NLD tluk in cu a tha khi an tha a ṭhawng lo i a tha ṭhawng bikmi hi cu NLD kha si ko i a dang kha cu an ṭhawng ve ko nain NLD tluk in cu an an ṭhawng lem lo ti khin ka hmuh. Mah ruangah khan a tam deuh hi cu NLD ṭheuṭheu a si lai ti khan ka hmuhmi si. Si si si. Okay, kan bia halnak ka van peh rih lai. NLD nih biapi ngai in mepek sawmnak ah rak chim tawnmi cu kum thong hnih le kum riat phunghrampi kan remh lai ti a rak si. I hihi tutan cozah thar le hlutdaw thar ah hin tah kan remh kho lai tiah na zum maw? Aw, atu nai ka chim bantuk khan mu amyota hlutdaw i ka vun i tel khawh i Pi Thawng Su hlutdaw ah khan he tiah tawlrelnak kan neih ahcun biatak tein kha kan i zuam lai i a bik in cu zeidah herh bik timi kha kan hei zoh ahcun zeilo Pi Thawng Su Hlutdaw ah phunglam maw upadi remh duh si ahcun 75% an lonh hau timi kha mah kha a hmasa bik ah remh ka duh. Ziah ti ahcun vai ah 75% kan lonh kho lai lo. Ziah cucun khat lei ah khan 25% kha an rak um. Tikah khan lonh hi cu a fawi lo i khi a cheu deuh mu ṭheuat caw hei ti sehlaw cu vai ah remh khawh si te lai i a hmasa bik ah mah te kha remh a hau. Mah cung khat lei ah khan 25% timi kha hei hrawh deuh mu a ban ah khi a zapaten phiat lo khan a ban ah 15 ma maw 15% hei ti khin hei hrawh deuh seh. Khi kan hnu lei ka chim bantuk khan Indonesia zong kha mati khan an rak tuah ralkap pawl kha khi tlawmpal tlawmpal kha an vun hrawh i mati khan an um an ṭhu ve ko nain percent kha percentage kha an vun hrawh tikah khan khi phunglam te kha ṭha tein an remh khawhmi si i mah ruangah khan mah te kha a hmasa bik ah hei remh khawh sehlaw tikhin ka hei hmuh i kan i zuam ko lai vei ah Hluttaw Pyidaungsu Hluttaw i kan ṭhut khawh ahcun mu kha si ka ti. Kan i lawm. E kan biahalnak a donghnak lei ah tu DVC a rak zohtu mizapi sinah biacah na duhmi a um maw? Oh, a bikin cu atu hi 2020 election hi cu a biapi ngai. A hlan bantuk khan khi party lawng zoh khan heh tiah khan me pek khi a si loin a minung zong hi zoh ding si. Hodah bochan awk tlak si. Kan khua kan ram hi biatak ten a dawmi, biatak ten a remh khawh dingmi minung qualification zong kha ṭha ten zoh i pei ah palh lo ten me pek kha rak i zuam cio u law. Macun aho paoh kha me pek ding khan rak i tim u. Ziah tiah cun me pakhat te zong hi bia a chim tuk i nanmah pakhat cio hi nan rak biapi tuk. Mah ruangah khan ah keimah thamtham cu ti khin ti lo khan biatak ten kan ṭang lai. Me kha a tling ten pek khawh kan i zuam lai timi kha khi rak i zuam u law. Macun a bik in cah ka duhmi cu a party zong zoh ding si ko i a minung hrimhrim kha rak zoh u timi te kha cah kan duh hna mi a si. DVC a zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tutan kan biaruahnak cu hi vial hi a si lai. Siamah nangmah cung zong a lunglawmhnak tampi kan ngei. Na caan sunglawi na kan hrawmh mi. Eh, eh, kei zong kaa lawm tuk ve nan cungah. Kan i lawm.